FCCA ta un instansia unda ku hende ku ban pone un salario mas abou òf ménos rekurso por apliká na un kas soshal, anto gobièrnu ta supsidiá parti di e hür aki na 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 e komunidat. Lokual ku gobièrnu ta hasi ta ofresé terenonan na FCCA, nos por tambe enkargá nos mes di lokual ta infrastruktura rònt di e terenonan aki, pero lokual ku nos no ta hasi, ku a wòrdu tresí dilanti, lokual ku gobièrnu no ta hasi ta fia plaka na FCCA. Den e motie entregá pa frakshon di mep dia di e presupuesto, den punto number kuatro nos por mira, i mi lo lesa esaki pa despues mi no tende ku no ta asina. Punto number kuatro ta bisa, FCCA momenteel 1800 woningen onder exploitatie heeft en 2000 hypotheken heeft verstrekt. Maar al geruime tijd, kinan mi ke aksentuá e punto aki, al geruime tijd niet over voldoende middelen beschikt om nieuwe socialen te bouwen. Kinan e ta bisa ku e no ta, FCCA no ta disponí di sufisiente middelen, dus sufisiente fondo den e kaso aki, pa konstruí kasnan soshal nobo. No ta ami ta bisa, esaki ta un motie entregá pa fraksi di mep, unda ku anan mes ta bisa nos ku bibiendanan soshal nobo no a wòrdu konstruí den e último añanan. Unda anan mes ta bisa nos ku FCCA no por a yega na fondonan pa konstruí esaki. Mi pregunta ta kiko tabata imponí ku FCCA por a yega na fiansanan lokal òf internashonal? Esaki ta preguntanan ku nos lo trese dilanti pa pa e minister enkargá una bes ku esaki keda kla. Pero mi tin un bon notisia pa pueblo di Aruba, meskos ku tin problemanan den nos komunidat, nos tin solushonnan pa esaki tambe. Den nos plan di gobernashon, por mira akinanan, no solamente tin e pensa di trata di subi lokual ta e huursubsidie na e na esunnan ku ta huur for di FCCA, pero tambe baha e preshon ku FCCA awor aki tin dor di introdusí lokual ta un huurtoeslag, unda ku hendenan ku ban bisa bo nos ta pone den un senario si abo ta un persona di un salario mínimo i bo ta huur for di FCCA, Gobierno ta yuda bo subsidia bo huur. Pero si bo tin si bo ta un persona cu ta gana e mesun cantidad di salario aki y bo no ta huur for di un cas social, bo no ta haya e huursubsidie. Anos kier kita e locual ta e nos ta mira como discriminacion ey y introduci un huurtoeslag unda cu tur hende cu ta yega na remarke por haya un ayudo financiero cu nan huur.